kuba lithi incwadi kaThixo bonile bonke basilela kuzuko likaThixo. Ithatha ukuthi xa ungayithathiyo le platform awuziboni njengomntu omleyo, awuziboni njengomntu osileleyo kuzuko likaThixo. Le nto ke ngoku ifuna sithini? uYesu ndichazile ixesha afe ngalo, laphala igazi lakhe, ebethiwe ke phofu. Wena into edingekayo iyangenyawo zakho mani, ubulewe lilizwi, ubuhlungu ngenxa yezono zakho, uhambe nam, sihamba ngenyawo usiye emngcwabeni wakho, ndibuye nawe emngcwabeni wakho usisidalwa esitsha. Ayinithi nemizuzweni andiyazi balento kupheliswa into uYesu engazange uyikunqameza, uYesu engazange oyikiswe phezu kwakhe. Mna kuthiwa nje yakwazi uyenza kuthi mali uba umuntu ufuna ukuyipractice singayenza namhlanje. Anasefana uba umuntu ufuna uyibona le nto ndingayenza namhlanje, abuye umuntu esisidaba esitsha. Somiliselwa kuye nangeyokuvuka kwakhe. Bethuna intsobi womfuzisele yena wafa ukufa okukuko, wena kuthiwa yenza intsobi. Antu basefana ubeke ngoku wena wohlukene nalantu into okokuba kuthiwe awungumntwana kaThixo. Uzalwa ngoku nguThixo, ngona hlobo athethe ngalo kubani kuNikodimi. Uzalwa ngamanzi nantoni nangumoya. Ngoku usetyenziswa intsobi. Okanye sifuna nyani ukufa nyani kwakhe ukuze sibe siyaguquka sibe njengabantwana. Kuthiwa ke uba similisela kwintsobi yokuvuka kwakhe, yokufa kwakhe, sakumilisela kwangentsobi yantoni yokuvuka kwakhe. Ithini intsobi kaYesu phambi kokuba afe? uYesu ebenamadoda ambalwa phambi kokuba afe, kodwa xa ebuya emangcwabeni intsobi itshintshile basamazi. Bafuneka benziwe ntoni? Ubungqina bento koba nguwe nyani na, kuba intsobi yangela xesha ayifani.
sokwaziwa nawe xa usuke kubhabhathizwa kuba kaloku ummilisela kwintoni kwintsomi yantoni yokuvuka kwakhe uthi ubuhlwayelwe usisibhoda ubuye sowungasaziwa antibasevanayo sithi uba ngabana sifuna ukuqonda ukuba ngwenyani na kuthiwa kawuthulela umnqwazi hatyini uthi nguye nathi nempatho heyi nguye lokawuthongenqetulukayise nguye kodwa yintoni ebhuda abantu yintsomi yantoni yokuvuka kayesu nantsi into sibetha eli cebo ke bethuna licebo lokulungisa langeli utata wekhongolose ebesiyisinayo kodwa kuprofetiwe ngelizwe esiphila kulo kodwa umntu ngamnye uyakwazi ukuncedakala kwangelo xesha uthi ke uvesi 6 xa sisihla sikwazi nje oku ukuba umntu wethu omdala wabethelelwa emnqamlezweni kunye naye ukuze umzimba wesono uphuthiswe kuthiwa umzimba wesono utheni uphuthiswe into xa iphuthisweyo siyiqala siyoyifaka emgqomeni ayiphi silindele into yoba itraki yomgqomo iyithathe iyoyilahla etipini kuba iteni iphuthisiwe andibasefana nam xa ndifile ndinendawo endithathwa ndisiwe kuyo ukuze ndithini ndiphuthiswe uthi usayofika phaya engcwabeni lam ufika sekuphutisiwe akusekho nto ijongekayo andibasefana ithatha ukuthi nawe laa mzimba ubunamandla okwenza ukuthanda kwakho uphuthiswe uvele isidalo esitsha naku ubumandi balento uyafuna ukumkhonza lothixo into nalumkhonza ngomzimba omdala awukamiliselwa intsomi yokuvuka naye nanti into efunelayo usenziwa lenkolo nabanye abantu kuba itshilo into xa siqala ufunda masithini nake ngoko masitale sifena esihlobeni ukuze ubabalo lukathixo lwande uyafuna lwande nakuwe uyafuna uba nokolo uyafuna into yokoba ube nothando into angalwandi kuba utheni awukazalwa kakutsha ukwenzela umzimba omdala utheni uphuthiswe inkosi ikusikelele ukufuna kwezibalo ngokungamunaphakade amen
get divine message. We thank him very much with that divine message. He has delivered a wonderful message. And the ball is in your court. Now is the time for you to grab this message. Now the message has been delivered, and therefore the ball is in your court. So it's time for you to take this message and do something about it. Wonderful message indeed. Wonderful message indeed. But that was the end of chapter 3. Yes. That was the end of chapter 3 with that divine message. Into ezakwenzeka ngoku kuya ke chapter 4. That is a conclusion chapter. A conclusion chapter. Kodwa in the year that King Uzziah died, I saw the Lord. Ngomnyaka wokufa kwakungani uZiya ndayibona intoni? Inkosi. Ngoku imessage idlulisiwe. Kusebenzeni into yoba ube nawe unako ukuthi ngenkonzo yokubekwa kwamaMthesi noThesi nam ndifumene intoni? Inkosi. Shuwa nawe ke loo nto. Yiza negama lakho selibhale. Hola.
Asasiwa, yebo, asasiwa.
azaziwa khona hayibo azaziwa khona siyabonga yebo azaziwa khona bazalwane azaziwa inhlungu nenhlupheko selizwe siyabonga yebo azaziwa sunini sifike siphumule khona siyayibonga inkosi khona yebo azaziwa yebo azaziwa siyabonga azaziwa siyayibonga le nkosi Nakufika ixesha lakho lokuhamba emhlabeni bayokhala nakufika ixesha lakho lokuhamba emhlabeni bayokhala
Mandiphinde ke bethu ke ndizibuliseleke kule indawo ootata bonke oomama bonke bethu wonke umuntu olapha ndiyashwankathela ndiyabulisa ke ngegama losifelayo uMesiya inkosi yethu amen. Ngoku sifike ke kwindawo ke ngoku yokugqibela, that is chapter 4 wethu weconclusion bethu emadlakeni. Ngoku ke kodwa ke phambi koba ndinikele ootata ndiceliwe nje uba ndidlulise amazwi alibalulekileyo phaya endlini. Kuthiwa bekukho inkonzo yaseHoly Church, Holy Church of Christ bimani siya phaya evekini mhla kwavakala isithoba. So alibalekile lo mazwi uba ke babulelwe ngalo msebenzi. Okwesibini uba kuthiwa mandidlulise amazwi obulela ke nomama abatsha phaya ezimbizeni abaphekayo phaya ekhaya balibalekile into yoba bakhankanye bayabulelwa kakhulu ke ngalo msebenzi. Kwathiwa mandichaze ke into yoba naxa kusuka apha wonke umntu makaye ekhayeni angemki umntu engafumenanga nto hlamba idlanza phaya endlini aye phaya endlini. Kuthiwa ke izindawo ke ebeziphosakele ke ezo besithi ke mandenze ke loo ndawo bethu bendicelelwe. Ngoku ke ngoku eyam indawo ifikelele esiphelweni ndizayidlulisela ke ngoku intambo kootata ukuze ke kukunjelwe ke inkonzo. Ndizawucela ke indumiso ndenze loo nto ndidlulise ke umboko ke kootata kukunjelwe le nkonzo. Bandibulise iinkokheli zam ezibavele nabalungiseleli ifemeli bambelana ifemeli ndinibulisa bonke abantu abalapha nabamelwane ngegama lenkosi yethu uYashua amen. Sibulele ke kuzo zonke izithethe ezithetha sisephaya eholweni nentshumayelo ezithe zenziwa ngelaa xesha lesiphaya asizoshumayela ngoba ke sisuke kwindawo esihlala kuzo sisithi siza emphakathini. Intona ke kodwa ke abantu balungiswa kuba akuphelelanga kumama lo. Bakhona abanye sizawutshonela ngala namhlanje sisiva nakuba bandulukile. So phambi kuba ke ndithethe ndicela uba wethu uba uZB Dawethu asikhokele ngomthandazo.
Inkosi Tata. Ndiyabulela ke bethu, ndibulisele nonke kuqala kootata abavelelayo uyawuma bethu kokugqibela nefemeli ngokunjalo ngegama lenkosi nomsindisi wethu Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sizawukuba ke bethu intloko. Ndithethe ke noThixo uba uyingcwele Thixo onobulungisa yise wenkosi yethu uYesu Kristu. Nangeli thuba mnini into zonke sibonga ubukhulu bakho. Sithaba mnini into zonke usithwele apho besisuka khona emakhaya sicwangcisile okokubana nkosi yam yozuko sizobeka umkhosazana wakho. Kube njalo Thixo noxolo ukuba nawe bekwisicwangciso zethu. Sithaba nkosi sizobeka laba ke nkosi abakhozi bakho abazabeka umkhosazana wakho kwelokulinda ongabele ingcwele sibeka wena ngaphambili kumkani kaSirayeli nalapha ukuze nkosi sibe nabo ukuthi konke inkosi azakuthetha biko kuyavela kuwe ngasentla konke ukuthi siyakucela egameni lenkosi nomsindisi wethu Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. Mawuhleke umzimba ke. Mawuhle umzimba. Emveni kuba kuhlile ke sasiphila kumanje enkadani. Kwaje. Yeah.